Baba, nwng tamo khai tong pha? Babu, aswk jokata, nobo sip sip khe ba. Babu, nwng ek dui ni man, ang kisa lekha khna to. Ek, dui, tin, char, pach. Ba, nwng ek dui man bwla, hwnkhe tei tamo? Pas jora hwnkhe tei ek pai hindi. Soi. Sat. Sat. At. At. Noi. Noi. 10. Babu, nono kaham ka akunya pori rinai. Nono ukilan pori no ukilan. Kaham pori do. Babu, ang ukilan na ya plan sa sa wngnai. Tait, ni baba sa khna kwrwi. Boro peran peran sai toka. Kobor hai. Kha kwrwno. Boro peran saro sai toka bo. Ni baba sa khna tong hai ja. Ba, tini mango sang chwrai manjak le. Tini tiri sem super manai bro tini. Logi thangnai se, mo phat phat se mo hisab ma khai rano mo. Chwraini man dui, ani man soi. Two 26. Aboni ulta 62. Tini duita no 100 100 gophano. 100 100. Tini khe boma nangnai bo, kharap se khe. Tamo, tamo, tamo wngkha, tamo? Tini hisab se, tini hisab. Tir, tir, khal tir, tir. O, dakhung da prasa hokjak ya. Aboni phano kisa hok di ta, tamo se tirni bagwi no kobor chakha ba. Tini imang nungo imang. Sini sapango sini chwrai tong chwrai. Kwrwi. Imango chwrai mano. Tini tir tari mano. Bo tini ma nangnai bo. Hani imango chwrai. Nuk hangke, mang hangke, han tir nango hai da. Ima nung kha tir nango, nung semiya kok le sadi. Tini nang khani mo. Tini mango chawal mangsa, tini. Tini hit one extra kha. An mendra nanganu, huda rang magana, biyang biyang, rang ro sobai bai nyai, borok, tir, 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 hinwi nai, wngya ni sogene, nanganu job hele. Ei, kutu de, kutu de, buku ore khini kok hwnkhe nangnai se, nang wng thangnai se. Kutu de. Nangano ani mendra mani bukhuk ba ha dam gana bukhuk rok nangano. Mo tinang putu putu bjanai temo. Ta posai tong bo. Tani na pura. Bono nang ha hingke. Tam khaini no na. Nini bukhuk ori king ko. Ki kisa tani rwkha de. Sari number. 6996 rwkha de. Pas pas khe. Tamo ba pa pa, teisa kwbang tan me de, nung abo mang phan maya hai nai. Tam, tam, tamo? 6996. Rang nangya de, din nang hage khna tani rwang, tension. 96. Bwswk? Pas pas khe ri sidi. Norok. Doan titang rok do. Abo 62 bai. Abo. Tamo. 26. 62 bai. Ari, nung hayo siyang mani. Turi. 26 bai. Abo no tatani de. Ko hi. Turi ya. Exercise de. Tamo haya ba sik. Tamo tini imang rok nugwi phaitong tamo. Ha. Imang nugya. Ani ban guri mani semo. Ei, komon guti rok songkha nin mo. Komon guti ya, ani ban guri mani se. Nung hai kok bisi ya. Tamo dok phaina ni. Rotong khe nang phainang bo. Baki tani dikhe bo kuno. Mo nung kun thik tong haja. 100 100 da. Ano komon guri maya. Ama ban guri hani guri mani se. 100 100 de. Ri dikhe ba ano bo, pas pas khe rina dakhe bo, ang sergo rang ri phaino. Ero bangkhe leng gala, hainse kwbangma bui tanmani rwbaiya. Tam bono bo nangwi rwno, rang 10 taka ta. Kun thik tongo haida, aborokni tirong ta kun thik kwrwi. Olo sarigo jodi nangwi nai bola 800, 800 na, 8100 taka. 8000 ni. Twlang thangna nwng, nwng nini 5 taka dur. Ano bo nangkhe ta 5 taka ni khna khe rwno ta ang bo 100 100 khe sobra kan te. Khna khe ta jibono nangla. Tana khe tani twlang tini no. Bono bo nangya khe bo loss bole 10 taka rang magna. Am nong bepar ta. Da ko, thangna hwnkhe, sargo phaino. Ready khe tongdi rang 400. Ba, nangna ta hano. Nangkha bo haino. Norok bo haino. Ang no amtwi baki tanini wngya. Ang onek baki tanini loss wngjak. Tai jibono ang baki taniya. Nangya sani se ba, 400 narwgwi tongdi ma khnaya da. Nangjakbaidi mwtai rok. Nangkha hinkhe sonthogo kaisa mwtai rwmani ani mungwi. Tini mankha hinkhe 8000 mangso 1 kg chawano, karputi 1 kg. Tini sida khi kubur chawano. Nangjakbaidi. Tani kai phikya. Tini nangkha hinkhe chuwak bo tei bong nangliya. O chuwak bai nangano. Mangso 1 kg nangno, karputi 1 kg. Chai nangno na. Bwswk tang khasala ha. Ekta guti bai 1 taka rwkha. Duita guti 2 taka rang kha ta. Nogo khe hati samosa kwrwi. Tei tong bai di. Tini nangkha hinkhe berama 2 kg paiyano. Abono dui bar chadi. Tini nangano bo. Tini bo ma nangnai bo. Tino da se tongnai, ha? Tino da soi ba hati samosa chai tongnai. Phaio. Ani number bo tini ma phainai. Ani hima hwnkhe kaham se. Ang tok sa nung bisi. Tangani nangla khamu hwnkhe. Aswk ti ta tani se rang burung burung man tongkha hwnkhe ba. O bukhuk ori khin kok. Sakeno ang tangwi thamchi kai phai bokhorok khe. Ang bai se bati khe soi kang tham to. He, morke nana sa, iko. Tali poso nukjagwi thangka, bisingo pen pan kanya. Kunu kwrwi, hani thangka le iko, tali poso simi nukjagwi. O, o chai tamo chai ta. Pura phone khainai na, agent no. Hello. O, tini tin bus phai sa. Kwthang. Ha? Ani nangkha? Ba, kubui de. Eka ang tini 8000 ma thangke. Ba. Ang saimai tongmani tini. O gudi ma phainai, hinwi ya. Ani imang nungmani magar thangliya. Ba, tini ang 8000 ma thangke tini. Tini ke mangso, chaisini mangso. Tini ke. Ang phai tong, tabuk phai do. Rang rok tiyar khai tong de. 8000. 5 taka se mo se tini ma tangan ka tini. Phai ke, phai ke ang tang phai no. Ba, mal kamo tini. Sikitoi, babu ko hori ba. Ang hari khanyang ano. Tongore, tongore, sarao tongore, mana nung. Ba, tama se. Do hode ang hari khanyang ni tam kok buise sere. Tam dari tong bo. Ba, mo nangya kok nung tam hari khatung sla. Abo oro kok wng khamo. Do hodi. Tam hai, bos hei. Khipi tong hai. Ahri, mana ne tam asa pra pra ni tokhe. Hisab khaibe ko. Ang semi abo. Hodi. Aha, nong no nangya nangma phuru khe hai. Second hand tan phinda. Taniya. Tandi. Taniya te. Common ruana. Common nang te naya. Tandi hingke ba sarini common ro. Hingke ba 4000 twlang kha ta tini. Ehe, ehe. 8000, 8000 ma khonai. Ang te phaiya. Ari, kisa rang ro, nang sot wngwi tongkha, rang sok paiya ko, ko. Ang semi abo. Ang manthai bari ma khonai. Tamo abo bui manthai no. Hamo tamo abo hai. Tamo abo hai. Apa hi, hi. Hodi. Tongo te tamo yak, yak, yak. Rohor tak no. Arang ma tangi to kuni tangi na singa. Tongo te ko. Norok. O kisi misi nangkhe. Ang rekha nyana, thik na ang rekha nyana. Olo bejal wngmano, kaham khe lekha twlang di. Ar thik thik rijak nono. Norok bai, kha. Tamo agi rwchap rwchap de. Ang ma thajak na bole. Na de. Ike. Wah, nangya tam khamsra thani, rang 2 taka mang thaka bo. Tam kisa kisa phano kalang ya, ba. Ang tam kerang mang rak orna di. 100 phano kalang sa. Orna te, i, nung bo hai de, nung se urgent. Nung tei bura ano san tong. Nung ke commission maya ba? Tei sa thang thang thang, bokol ma kha ta khisiri. Thang ro. Anu na anu tani cha anu anu. Ora ke rang le rang le ne rang. Tulo. O yang se. Yang kali yang. Tini ang tanya tong hangke ang tini rang ma kha master ja. Naisi ko rang naisi di koi koi ko. Nwng tang paiyang swng, ri da paiyang swng, saya rok da tong. Kanai rok. Ta tong ke, saya rok. Ajinai ba kwrwi sila, ta je pai bilang si. Painai ji hi. Painai ji. Tere khata, a kisa misa, ki thwngwi mama rok no. Asa tai, thida thia twi, Hingke, thida thia twi. Ani jang pen kahi pai hai di. Ano bising kanai kwrwi jang pen. Boro boro chaya dai ni sado. Paina di ta no, ni no ba no. Nwng pai bai sidi ang somoi kwrwi. Yang thani ni tabuk no somoi kwrwi wngba. Tarpor bai chwla ri se nwng na, tarpor ni tiro nang le ya nang mini bo. Nang ya khe nang ya tong thung ta tamo nwng ba bai no nang tong sala se hai khe rang se bai bai tai ko. Hingke nini mwkhang phulnai ta tong. Kisa misa mankha hingke ba tai hati tongma phano wngwi tong ano hingke hiya. Kok kok sao bo. Nini mwkhang phulnai ta tong. Kwrwi, bwrwi phuljaknai tuljaknai tong. Painai je. Makeup, makeup rok. Rikhe rikhe ta te sa tu baji. Te kaisa. Tu di yang, ba be no. Oro chakjaknai ta tong, oro. Chakjaknai rok mano khe, mwkhango motom, motom tokom, thok rok. Thok pai jemo. Tuma na se theken theken ba tu di ote, tu di ti se tona na. Hakin sebai bai bai wani ko. Nung ne jang pen sikon pai tu do. Bor bo saya den sadi kotama. O sikon tu hai kan phari thang na bo tara thike. Tai thike lakha hale. O rang kisa mama bai tai thike lakha. Ha? Tongna rwngliya tai iko. Hi, tamo khai nangkha muni ta. Doke mano khai suri do. Tina kha do. Suya bwrwini. Do. Mata mata tong oro. A kisa mama ro panyo. Do mano khai. Kase hanyo. Tai mukhara buphang jagir ma hai tokha ta. Tai ba. Thu, biang biang kok sai tong oro. Hai, mora. Ura, ta pani phung khai na. Adi se nung na. Hello, Talpai. Oh, ang nangkha tini 100 taka ni. Nini nangliya? Oh, phadi kani phadi. Adi se nai na. Sakini tongo. Mangso 1 kg. Karkori 1 kg phadi. Phainai? Oh, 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 oh. Ang 8000 mankha. Ba, ang bwkha tini tongthok suka. Ba, 8000 mankha khe ba. Bwswk phuting tongkha thema. Phai do. Phiya tai re do. Tabukno phai di. Ako ako tongkha do. Dara. O dara. Oi. Oh. Oh, hai ke bla. Nono iko. Ni darang ti nakha po, ni sahona hana mani, sahona ta. Aw, ano hai ni sahoro bon ti nakha ni ai. An khe tani rwmani 10 taka nangliya. Nangliya. Phadi khe? Phadi, logo. Phadi, phadi. Asuk phadi ko. Joy Rokhi. Miyani haike teo thupuru ima kaham nuk bai jak bai di. Loi Rokhi. Tita nangano. Do. Men hona ke teo thupuru ima kaham nuk jak bai do Rokhi. Ma. Ang tini mang tamo khamu? O, ang tini mang ano a, ani man chai. O chai tini tani sinai. O chai o tini 150 taka, 150 taka. Bo tini ma phai bo. 150 taka ki duan tini. Tamo 77 o 50 taka rwnai. Hwnkhe 07 o aro bo aswk rwnai. Aswk nala. Do, do, ako. O kwnwi ni ngan le. Da ko. Guanti tana. Hai yau ka. Nini khana hai tana muktuno mukunya. Chaina moro 150 taka di. Chaina mar zero chairo de. Wngja kheno nangmani. Ekta guti. Kiri ya rang. 10 taka. Guti rok ta sari do. Hakhe bejar wngnai. Rang nang hakhe rang rok rang man nai. Nono ang rang riya rok tong nang phuru. Nang phuru bo khnala. No step dula dula khna nai bwla kha. Aphuru ba haino. Oh, rang kisa nang timani se doi rang. Rwna soya. To maya da wng kha nono. Nang khe doi rang rwna soya ta. Nini no ang tana sum chwngya hai phano. Belai kok sao no. Hai. Nang kha hai mana. Cha thari ton khe ba hai. Buini kok ta.